Je me suis toujours demandé pourquoi j'avais le sentiment d'être abandonnée, rejetée par mon propre corps, mon propre univers. Je me sens à part de la terre qui tourne et je prends ça comme si c'était bon de tout laisser tomber. Mais le pire, c'est que si je le faisais, ça ferait de mon cœur un cœur brisé et de mon âme une pierre amochée. Et ce n'est pas ce que je souhaite, parce qu'il y a vraiment trop de dégâts qui courent déjà à l'intérieur de moi. Pourtant, c'est ce que mon esprit fait tout le temps. Il parle à partie, constamment. Et les dégradations sont vraiment trop importantes. Elles sont si puissantes que saturaient le monde entier à tel point qu'aucune lueur de vie ne continuerait à scintiller. Et je hurle encore que mon cœur s'est coupé avec les mots d'une vie malheureuse. Pourtant, il reste encore un petit bout non écorché. Mon âme, aussi triste qu'elle soit d'ailleurs, mais elle semble être en parfaite santé. Pour le moment. Peut-être qu'elle le restera jusqu'au prochain aller-retour sur un couteau aiguisé. Ou pas. Peut-être qu'elle tombera elle aussi. Au fond, ça a commencé il y a bien longtemps déjà. Quand t'es parti, je crois. C'était prévisible que tu t'en ailles aussi vite que tu étais arrivé. Mais il faut dire que l'espoir fait vivre. Parce que oui, j'y crois toujours. À nous, à ton parfum, à tes mots doux, à tes je t'aime, et à cette bonne fin, digne d'un film d'amour. Seulement, la seule chose que j'entends, c'est le tic et tac qui frappe. Et j'attends impatiemment ton retour. Sais-tu ce que c'est, au moins, d'attendre ? C'est une torture pure et simple. Et le pire, c'est que tu es déjà loin, avec l'ombre de mon chagrin. Et je parle à partie, encore une fois. Et toi tu la gagnes. Tu as tout emporté avec toi. Et ce qui se trouve de mort en moi, c'est toi. Tes mots malheureux ont pris possession de mon corps, heureux. Et Pythagore et Thalès ne l'ont pas compris eux non plus. C'était si beau que tout est parti en vrai. Et je n'ai rien compris, du tout. Pas même mon âme qui pleurait. Pas même l'infinité du monde. Et j'aurais pu apprendre de toutes les langues le mot mourir, que je n'aurais toujours pas su l'assimiler. J'aurais pu réciter par cœur une leçon sur le corps humain, que ça aurait été toujours autant douloureux. La sensation qui comprime ma poitrine ne se calcule pas. Si je devais émettre un nombre à ma souffrance, ce serait un chiffre bien trop compliqué à lire. Il y a des choses qui ne s'expliquent pas, et encore moins ça. Cependant, si je devrais mentionner un nom, ce serait le tien, crié dans tous les sens, dit dans toutes les oreilles du monde, ce qui les aurait certainement rendus sourds en l'entendant, mais ce n'est pas vraiment important. Je me rappelle, on ne se parlait qu'avec de la haine, et pourtant pas mal de je t'aime. Mais dis-moi, où est passée notre promesse de faire l'amour à la vie jusqu'à la fin de l'éternité ? J'aimerais tellement qu'on s'entende hurler à la vie, et j'aimerais mourir la mort de mon âme meurtrie. Seulement, la seule chose que je fais, c'est tuer mon monde, en pleurant mon cœur, et surtout en perdant toutes les parties. Et je t'aurais épousé pour 10 000 raisons. La première, c'est que tu faisais rire mon âme. La deuxième, c'est parce que tu illuminais mon cœur. Et la plus importante, c'est surtout que tu étais mon unique monde, celui pour lequel j'aurais sauté d'un pont et j'aurais bravé les interdits. Dans ma tête et dans mon ombre, c'était l'amour pour une vie. Et pourtant, j'ai fait comme toi. Je me suis convaincue de tout laisser tomber. Alors j'ai baissé les yeux. Pas trop bas, pas au milieu, mais un peu plus en descente qu'en haut. Je ne suis pas allée vers la mort, ni même vers la vie, mais j'ai rejoint la route des amoureux meurtris.